Arun tập quen giờ la nế không ai kêu mà đòn hỏi nè nhung nè nhìn bốn cả nóng nhung mà toàn cờ đấy cả nó sẽ làm tấu ô nấu toàn cờ đấy món ta tập quen giờ la món để con tê sna nơi tập quen giờ la ắt bị chẹt tha tập quen giờ la nó nấu khẳng lệch vọt tôm mới ắt bị chẹt đấy อาตมาลูกตะเปียงศาลาตะเปียงศาลาสมานะตะเปียงศาลาตะงืดกะทาวงยืนตะตรัมสะซอนูคอมจิ้งปีกระปวดเมาโจลเตอตรัมสะซอจิ้งตามคลองทวีกะทาวงวัดจะเตอมะดะสันดาวพนมโรงนั้นมันตะเปียงศาลามวยได้ดอซูเตอตะเปียงศาลาตงมีนาชกุย ตานั้นตานาเด้บ่อนมาสกอลบุกเอาเหมือนจายเลยเอ้ใหญ่อดใหญ่ฉงายมั่งใหญ่ឥឡូវបានមកជួបញាតញោមតាពាំងសាលាថ្ងៃនេះហ่อพ่อទៅញោមបីរោងបីខែកណែនេះរោងទី1នៅខេត្តកដាលកោះធំប្រមិញរោងទី2អូជ្រឹងកោះខ្ចង กรมประสิทธิ์อนุไอ้โรงที่3นៅตะเนะโรงที่3ไอ้ស្អែក3រោងបីខែតែស្អែកម៉ោង8ព្រឹកទៅខាងជើងពេញម៉ោងប្រមាណជាជើងពេញខែកដាលម៉ោង3រសៀលក្រោលគោយើងស្វាយរៀងហើយម៉ោង6 ទេសនានៅស្រុកឈូកខេត្តកពតខេត្តកពតហ្នឹងគេមិនបានពីរោងតែទទួលតែមួយឯងព្រោះបីហើយវាចង់ងាប់ហើយរាល់ថ្ងៃវាមិនស្រួលទេណាញោមមានបន់មានទៀនញោមមកចំណេញលោកមកហត់ចង់ងាប់ហើយថែមទាំងអាបាសនោះវាដាច់អាខ្សែបញ្ចូលទៀតដល់ចឹងទៅអត់មានអីជំនួយសម្លេងតាំងដូចខ្សែយប៉ៃ មិនដោយតាចាយគាត់ឲ្យពួរជាធូលហុយពួរអីគាត់ដាក់នំបញ្ចប់ហើយហើយតាមស្រួលអីហ្នឹងនំបញ្ចប់ទៅសនគាត់កាត់យកទៅផ្ទះអស់ទៀតដល់អញ្ចឹងគាត់ជាមានកម្លាំងហើយលោកមានកម្លាំងហើយណាញាតញោមមកចំណេញបញ្ចប់ចង់ឃើញលងចាំថាមកដល់ឃើញសាទេខ្ញុំសាទេតែខ្ញុំសមហ៎ មកព្រឹងជាម្ចាស់បងនេះចេះចង់ខកសួរខ្លួនសោះវិលមុខណាញឹមសំញឹមស្អាតចង់ញឹមទេអាត្មាញឹមដាក់ទូរស័ព្ទស្អាតស្រស់ណាសំដល់ញឹមដាក់ចាស់ចាស់ទៅហើយបាយលើដើម ថ្ងៃនេះកូនចៅបានមានសទ្ធាជ្រះថ្លាណាស់នេះថ្ងៃនេះបងបីរោងបងអញ្ចឹងទាំងអស់បច្ច័យ4ចម្រើនបជន់តែចឹងបងស្រុកខ្មែរមានប៉ុណ្្នឹងវៃអង្ងល់ទីមានប៉ុណ្្នឹងហើយដល់លោកទេសនាចាប់និយាយវត្តចូលដល់បងវត្តហើយបងអាដែលអាដែលបើលោកនិយាយឲ្យចំហ្នឹងអាដែលអាដែលទេណាហើយដល់យកចាក់ទៅឈុ គេស្ដាប់ធម្មវិញនេះលោកនេះទេអាដែលអាដែលអានឹងដូចកឋិនកឋិនញាតញោមកឋិនលោកទេធរកឋិនមានញោមគាត់ទេសនូនពូដូចគុនអើយមុំដូអើយទី3ថ្ងៃអីលោកទេកឋិនអាត្មារើចង់ការរដូវកឋិនទៅណាក៏កឋិនហើយបើឯងទេបងខ្មោចវាមិនត្រូវឬបងកឋិនចឹងបបាណាស់ញោមអ្នកទេសនានេះ ຈັ່ງບາອາທມາເຈັດຕະລິຮົກກຶດກຸບກຸບພິທີສາດັ່ງໃບສໍາແດງປະຍາປະຍົນឲ្យຍຽດຍົມນັ້ນສະດັບອໍມັດឲ្យເຮຽງຝ្លາຍບັນຕິດດັ່ງລະຍົນນິໄຍບັງວຽງບັນຕິດໂຕແນ່ໄດ້ສະດັບບໍ່ຈໍານວນគេដាក់ປັນຕຸກໂລກເຕອັດໄຕບົງສາປັ້ນຕາຕາມປຶດອາຮູ້ບົງນັ້ນໂລກມັນຈາວເຕໂລກໂຕຕາໄດ້ຍຽດປັ້ນຕາມມັນດັ່ງໂຈຍຍຶງບັງວຽງບັນຕິດໂຕ ដើម្បីឲ្យញាតញោមនឹងស្ដាប់បានជាចំណៃនិសោតៈគឺតិចទៅរៀងផ្លែតិចទៅហើយចាំយើងចូលបំទៅអានឹងក៏វាមិនហួសពេលដែរ
đang đôi nhiệt nhôm hộp bài vậy nè bà mau chung khné hái ấp dây hộ khné giật vô cái thai chung mà nay xiết miền dây hòa na mà mát cho biết không ăn kê muốn nâng hộp với một phía xa khné à mày tâu tôi lấy khâu hay thấu dòng mình ai dây đặt phèn giờ la đi một nhát chả tổng ăn một đi cầm dây mà chả bao nung còn mầm không bay một nung ôm mày đi ông lang ở lì nữa lúc mà xong là dây chả bốn mê thủ mê nữa mà nhớ ông lang á đó ông lang bây không nên cho ngọt anh ta dây lúc ơi lúc à thầm á khơi một dây nắng bay một rùa mềm à lâu một rùa mềm ở đây con cũng chưa tôi chắc cả na tao con ơi con nói mà bà mới ba là tiếng ngay sau mở nữa tôi chắc cả na tao à là tham ăn tôi chắc nhiều mà bài camera tôi luôn nhiệt nhiều một tí này mở bụng chắc bông là hơi mở rồi nè cào một tí mở rồi nhiệt nhiều miền bông bầu nó cào ấy mở là ngay dây chắc bông mà sao nằm một năm mê sao nhiều mà ở đây Atma mang chưa kể tới chân. Atma chưa tới yên mùi chân. Ban đầu có hóc quá atma mang đấy. O sa thuốc nhung. Men sợ thi chết clang an ek. Ban mọi chân kia. A sang giả kia tham mong. Bất lâu mong tham bất lâu nhung. Ban a mong chung kia tờ hơi. O kuna nhịp nhung. Ban mọc đặc chân kia. A nhịp nhung chưa tới tèm an em a thong an nữa. Hời ơi. Ô hời ơi, thấy chôn lại mãn con nữa. Ô mở đi. Ô mai mà mơ hay mà xài đấy ban mà sao bao ông thôn đi. Ô hai đồng phun mấy cái thơ tài chắc gì đấy nhôm chứ. À, thơ tài chắc gì vậy. Trong trời xong bộ gì chả bóng không. Chỗ chỗ con thì chôn trở nó lôi dù ban mãn này mình nhé, ta mình mới chạy kẹp lại, nè, tham trì o ban côn chết đằng côn ban côn đây nhưng tham trì o, nè, hay sờ bài chết hay miên chiêu miên ấy đấy ở ngay, sau đây một ngày sau tới của nam sọt liệp bỏ hôn, chứ mấy em thời em yên yên tới được mong nữa. Ấy lưới tha cầm bóng tí nữa ấy kêu kêu sập ấy kêu lợ kêu xa ấy nào ná với chứ mà chơi khné đấy ấy mục khné nào tiền tí nhá vậy lê như nhôm mục xa đó nghe nó xa tô xa ấy bom tốn mục nó chăn gì nó vậy đi mới kêu sập anh ấy về xa ấy khné mà hóm tầm hơi một cao đấy ấy. Ủa tầm ngược chữ đi, ai chữ ấy hồi này á. Hương gặp bè nó, thầm áp lì chân. Thầm áp lì bầm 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 đọc cho nà mấy gặp bè nó. Thôi tục. Còn là đam bằng mấy khơi nhôm hôm nó mới chọc ngọt mấy đi. Gặp bè thầm áp lì tầm ngươi cho hiểu được bái tầm ngươi. Bè nhôm bái tầm chân là lúc đau cua tiên nè. Được khơi nhôm chọc khơi ấy nó có đau cua hiểu. Ai bái không nhận bàn mặt đấy nè. Phụ hộ bê hộ bê lia rồi hả? Này nếp con ban đăng cung chùm phua lô ổ bốc lô mặt đai nếu lô ổ bốc sạp ba đăng nâu lô mặt đai đây rồi ngày đình miên sật thiê dặn mụt mòm nhiệt nhố ban trẻ thla và rút đăng cung miệt đa bay đa ta bắt thập bông là đai là đai lô cò thơm à nâng rì rốt cả lại chúng nói na đẹp lại đầm bay sầm đánh ban chia sạch tại phà nhà samara đấy đào côn chào từng lái ban sẽ đắp nâng ban chỉ ca bị chào rồi nè côn từng lái đài đầm côn miệt đa bảy đá đài chết thưa bông ai côn chào rồi lứ atma có sờ bài chết bị pro phê chả đài atma đắng khmê nhà lứ chặt tăng pi phèm cho nam làm từ chết sạch atma tê chả đài kia chết sạch
tôi tên gặp quân ngay muốn còn là khơi nhà thám ai đỏ ai đỏ ai đỏ lúc nhom ấy không mấy này dù bà buồn vẻ mình cho nắng cái chết sẽ đập chết ấy chẳng đà ấy con trao dưỡng mà chết sẽ đập bị tôi tấu chốt chơi á à nà cốt mai ấu đang làm ăn của bác chả mai ấu chui phong mai ấu chui phong à năng giờ bồ chẳng mê này mai hãy ấu men con đôi cứ nghĩa tai bao tầm nô chất riêng tôn mà lô con cứ mà đài khăn chìa một bộ mà đài khăn chìa một bộ bà sân chìa ấu vinh bà quân xa lạp cho mà khai mần toàn ấy tôi vô dịp bệ mùi nà tì đà lâu à năng bà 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 đông phùm mà thơm á mình thả phùm nữa ấy ta bà srei srei vinh tiền ấy mới xuống trong mà phê nhãn tông bạc mũi ta cô này bà đấy vô mình á con vô bà đấy nè về chưa à thơm á thả ai chứ đây ở chỗ bán đó, vô qua đây á, à chẳng bán là bập bạ, à nó còn miền tây á, phê tràn, côn từng lái, miền tụ à xong đấy tràn từ rồi, rồi âu máy tầm tái phê tràn cứ tầm mài, sờ lanh mai khăn chiên âu, ba này dễ biết, xong âu còn người bán đây, ta bảo xong mai bán nó bán tràn tiếp, âu xong mơn, miền này à, vô giấy á, tía ấy tía, vô bay con đòi chơi ngay, còn mà xong anh kia anh xót một vậy nhá. Chúng dây hổ ăn giờ tại chân ai bảo mai bây giờ lạnh cầu lạnh mai xong pi mơn cô này vô khỏe mà cô ta làm ai ở ngoài đắng đắng tập pi nhà anh ba nói tao ngoài đắng ai giờ ba đang anh chẳng hề anh nói sao bố chân mềm đây nhung xong mà tố vào chân xong máu anh đắng không miên vui không miên cãi để ai xong xây xong mà mới miên ai chi nữa đó là ngọc mai chui dây âu mai chui dây âu mai lâu tập lòng để gì âu dây lấy cát lấy hạt phò lấy cát ban mặc quần đầu chỉ có họ lấy có họ các đồng thau pru ngoa có bỏ thau tiệt nhổm mà quan phạm si mà phun chân bàn thả mình chân nó dây sấp mà bụng dây sấp dây sao bị nhà băng phun nhiệt nhổm khảo một tay mơ đó nó ngay dây sấp dây sao mấy dây sấp lợt đai mùi mà lợt đai tiệt mà anh ấy dây sao lợt đai mùi nà nhiệt nhổm quạt mơ bộ phê ở thơm á này nè mơ rộng mơn cả tê ngày mấy ní mà mơn còn buôn quan chiếc này tê nâu cả bông sau là nghe anh bính tê xa na dù môi bóng cừu liêng xùm náng à lâu làm chất bạc mơn á còn buôn mơn chiếc này chất bạc mơn á tê dụng mình nè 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 mơ nè tô xa na khăn á nhau mình thơm mà đà thế lâu ní đời xa thơm á lâu khăn tây thơm á đây chê ghê với nhóm lâu cảm bốn cây không mạnh chế kì đó lâu lên hết khăn tay hết nè khăn tay hết của họ ấy riêng trap nẹt trái bị chồng cho nẹt cái dục sụp sầm quát chồng cho nẹt mà nụ không ngồi không trăng ắt về chế về hót về sắp bắt lên khăn chẳng bên ấy dây bẹ sức nè bà là chẳng ò nâu mõm giờ thôi đến bằng đòn một đôi tàu bò bành cành nhưng tàu mày chứ đâu sọc chật ngọt của mình nè mà nhưng mà sao anh ta biết chứ ha á à ta biết à lớn bạc lê à khó mình ngọt từng lột rồi hết nè ha thường ta biết nè nè gì sập gì sao cái này sẽ bài chết á nè bà vì sao với chư sao chia đi của ọt sông miền lui vì sao chư sao chia đi nhưng của ọt lui sao mà khai sai sập mơn mà khai sai sập mơn xui vì sao mà đại ô chư đập đập mày xui mày mày anh mày thế ơi anh ấy thế ở tập ban luôn đại chư đây chờ ọt lui tí cọ đang sai tâm chi với một chữ các bạn lại là đang ọt lui là miền lui đại chư đây nằm đông phun tham ăn nó thêm tham đông đi thôi giờ mình đi thầm thầu ông nam đăng nhiệt nhôm dân đi rồi ban trầm trầu đồng ác nê rồi nhiệt nhôm mới tham gia sợ bài chất khơi cha sợ bài chất tham gia trời o khơi cha mục chu tham gia bỏ bài chất nè chẳng ban tham gia tăng chất sầm đai thôi là ngày ní cứ cầm đo cha na đai bỏ bài chất cầm đo nhôm say na đai có đây thôi bài chất cầm đo nhôm na đai côn thôi bài ở ngày nên tăng chất sầm đai bao chừng buồn nhẹ cao tục nẹt từng lái cao tục nẹt bà chất chụp lòng chân tha à tục tiền bao mà nó rung sai tàu ạ
đó lòng chẳng tha tê chọc tụt mà đòi với nhà đầu à nâng đăng thơ bách nhôm bảo vệ chẳng à thơm á chẳng ở nhiệt nhôm từng ác nia sở bài mình chẳng ở nhiệt nhôm cao tục ê côn co pra sa tí tí cứ chỉnh chấm miệng đá bày đá nhiệt nhôm nhớ nâng côn co pra sa tí tí ấy côn co pra sa tí bày nốt cứ tha tha ra sa bụi cung vương tập cầu nhiệt nhôm phục phong vương tập cô dương thay thân ô lấy dân ná dương cầm ai áp on nhật nhóm cầm ai áp on được trầm dương tăng bình na bình nay máu thay thân ô lọ trầm trầu hơi lấy dân ná cầm ai thẹt cầm ai đâm đáp nâu trầm dương đi nhật nhật lấy dân ná ở ban lọ từ dân tăng chật thua dân ná ở ban sưu bùa tứ nè cầm ai áp on đời xa dương ai chỉ bị xe, mơ hiện lòng tiền được kẹo, chỉ bị xe, bà san chia đồn ta dương bị môn mau nhẹ căn phật sasana nhẹ cơ rốt mai cơ rốt âu cơ rốt tơ cô liêm chư bon cơ rốt cha bậc thế cha mặt đời trầm dương dương tàu thai là sai cho ở cho trầm dương nè trâu chơi cửa rút, trâu chơi chỉnh châm miệt đa bay đa, trâu chơi tha đa xa bụi phung vung tổ côn. Ở ban lọ trầm trâu, anh ấy chung mua thay dưỡng côn co pra xa thôi. Chơi tha đa xa chơi sọc rút bạp dàn chân. Thì bốn chơi đa thla khăn ông bơ lọ. Chơi đa thla khăn ông bơ lọ, nâng cứ thay chơi thơ bông chơi ai tiên. Ca bì mũ, anh bởi vì sao nè, lẹ lần lốt nhu. Nghe đấy. Vì sao vì sớm ní mình tham bà đà thế nhu bà vì sao quýnh tàu quốc chị tàu tạc đọc sớ dùm hộp khăn tới lâu chư đó nhu sâu sủa khuôn sơ nghe nè giờ ní tàu quốc ná nhu quạt tông nè quạt tông vô xa thu nâng à nhạc lát thì tha quạt ở rã mặt trăm tàu về cầm tay đôi xa tay đời xa ta đồn ta và thà đồn ta chỉ nằm ở tàu vọt sông sờ chân ở vì đồn ta tàu dân tàu ở mọi đại bụi à vô là chân bảy tàu lò dân của tàu ban bao ngon hơn tàu để chân dân tàu nó cứ coi bằng non giống tàu bằng bình tiên và kênh chừng han chừng phù sông ban là masaka thua hình cung ban là tư chun chừng phù nhiệt cái đấy cái tàu cái miền bây giờ chân ai tàu đó đã trâu lắm khai nung đã trâu đó ai dễ dễ lấy lô khi nhom phong ai khom sầm răng tàu ấy đấy tàu đã chào rồi chừng bậc kê này ban trăm trâu ai bậc san chưa mà hô bà ha bị chà lan pê chừng han tạ bậc kê lô sao bà man chưa mà quên mau việc mày thế ai vọt khla lên lô trăm tầm đập lên dễ dễ tàu đập nè ai vẫn này lên tạm tiên tí em lên giờ mà quên nhảy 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 chậm dễ đây thì dễ đó ba ta gì sợ cái gì sao ê cho dễ xa nó lẹ mồm ấy nè chắc bạn thà và ba cái lai nâng nhiệt nhiều mình cũng chơi như vậy đi nè anh nâng có làm tàu tàu thà cầm ao đặt pu chơi thưa lọ pan lọ giấy tờ đó đặt bài chào luôn ở chừng hai ngày sau vợ phá nó lại chơi tiệt tham à thà bà bầm nai thà dương tàu dọc bon tàu bồng bình bon lây dần nát ban bạc kênh khuôn anh còn mày là biết nó riết quá đã chào nên đọc về về hỏi bên ban làm bạc kênh to này giấy ao ta ta bạc kênh à đường trường hán nó dây ta dây làm bạc kênh dây ta ôi hiền này anh sấy vô khai ba lô thử đồ đọc bảy vẫn àm được bao hơi cặp bơ làm gì họ như gì sao gì sụp nữa nè nằm gì sập lòng hồ tật phân đầy luôn thôi tật phân đầy sợ vợ mình mềm không mềm pa nhà hà đấy cứ vợ ăn nôm một chốc mà cái gì sập gì sập nó sai hiện chờ lâu tao mới biết thế mà lên tôi gì sai nữa ai về xa nó bọt chơi bọt prai tít chọp chơi nằng prai chọp prai là nó bờ bọt cát pe nó nè lấy dạng ná dân sầm ruồi sầm ruồi nữa
nè nè chẳng bàn tha bà đai bà đam tha chẳng hắn công dây tha xây xây miền làm bà kênh quá thamai chỉ xung coi mơ ngày sau chẳng ọt miền đã bắt bà kênh thú nấy ọt chẳng á kì riêng sân ấy vọt khá nóng chẳng tha đi khá bàn về à thế này hiểu chẳng ngọt đi nâu mày dặn nâu phân tệ bắn đập ba tàu cho mà vô có ba mê cô vây mọt ít bài ít sọt à khá nê ọt bài chồng ngọt chồng ru còn quay ạ kèng tương là lưu giả là vạp ạ cha đã vẹn phai cung sân á ê tê bê sọ phê tê vía xong xong vĩ sông vĩ sông rất khẩn mắt thả dạ đã hai hai về tê về ha lê càng về à dặn nâu phân tệ à khá nê đi hiểu chồng ngọt mà nó không đau và hai vẫn sọc cũng chẳng dễ đàn dễ chơi ọt bán bên bà nó đánh ở tôi buồn mà đón tất cả tàn đông nó